Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom. Hnub no kuv yuav los qhia txog khes lav hais tias yus saib nam los yog clip ntev ntev thiab lib kem ntev ntev ua rau yus lub xov tooj kub kub. Yog li ntawd yuav qhia khes lav yuav ua li cas kom yus lub xov tooj txhob kub kub. Xws li xov tooj hom uas nws nyiam nyiam kub yog xov tooj Android yom, iOS thiab Android. Android yog hom thiab tias yus saib nam ntev, saib clip los yog tej ntawd nws yuav kub sai dua. Yog li ntawd yuav qhia khes lav hais tias ua cas kom yus xov tooj txhob kub kub dua yus lib kem ntev los yog yus saib clip ntev ntev yom. Ua ntej ntawm no, nkag los rau ntawm kas tab qhaj ntawm no. Ces lub xov tooj los qhia ntawm no yog Android version 10 yom. Phooj ywg tej zaum txhua txhua hom xov tooj nws yuav muaj nws version sib txawv yom, tab sis Android version 10 ntawm no ces nkag los rau ntawm kas tab qhaj ntawm no, ces nkag los rau ntawm kab sau tias app ntawm no, los taum app ntawm no. Ces cov no yog cov app tag nrho uas yus siv nyob rau yus lub xov tooj. Ces khes lav yooj yooj yim xws li lub app twg uas yus tsis xav, yus siv lub app twg uas yus siv heev heev yom, ces pheej tej los siv lub ntawd xwb lawm, nej yuav siv txhua txhua lub app los tau yam nkaus yom. Xws li yooj yooj yim mus nkag mus rau piv txwv li Facebook ntawm no, ces nkag mus li no, ces nkag mus rau ntawm qhov lawv sau tias qhov mus mws thwm yom, mus taum ntawm no. Ces tej lab hom xov tooj yuav sib txawv los mus, tab sis mas nyob rau ntawm version 10 ntawm no ces nws yuav tawm zoo li yam no yom. Ces mus nrhiav kom pom kab lawv sau tias a nuj nyaj kas nam xaib qhov mus phwb lam ntawm no yom, pheej tej los pim lub xi vit no los rau sab tom no, pim li no xwb yom. Ces yuav ua rau tom qab thib hais tias yus saib saib Face no tag los yus saib saib clip no tag, yuav cia li tawm piv txwv yam nws zoo li no yom. Yus tawm no yus tsis muab tshem tawm ces nws yuav, lub xov tooj ntawd yuav khiav tas li, ces yuav ua rau npes lub xov tooj tseem ua hauj lwm tas li ces ua rau lub xov tooj kub kub thiab npes nws tag sai sai li ntawd yom. Ho yog leej twg xav tias tshuav lwm lub app uas yus siv heev heev thiab no ces los pauv txhua txhua lub xws li ib yam li siv heev yog naj txab yog Facebook thiab Messenger, Messenger los ib yam nkaus yom. Koj los ntawm no ces los nkag rau ntawm qhov tias qhov mus mws thwm, ces los ntawm tias a nuj nyaj kas nam xaib qhov mus phwb lam ntawm no, los kuv lub xi vit no los rau tom no yam no xwb. Ces txawm yus kov ntev los yuav rau yus xov tooj tsis kub thiab ua rau yus lub xov tooj npes tsis tag sai yom. Ces khes lav yooj yooj yim li no xwb. Yog phooj ywg leej twg ho hais tias yus kov yus lub xov tooj kub kub heev no ces ho coj khes lav li no coj mus siv yom, xws li tau siv lawm nws kuj pom phum zoo heev li. Yog li ntawd khes lav ntawm no dua kas tsis laib loo app los pab nrog yom, nws thiaj tsis ua rau yus pw phwb thim nyob hauv yus lub xov tooj. Muaj li no xwb yom, leej twg ho tias tsis nkag siab qhov twg no los sau ntawv nug tau yom.